Raan buk cɔɔl, ee raan ë tɔ̈ wäär ke mac röt thii ke pan ë Dɛɛr. Ka lɔ nyïïth cïn ke tëk thïn, cï röt thii cï ke mac de, yen ke kööldɛ kënë thök, bï jäl ba yiɛ̈n raandɛ, bï jäl ba la tueŋ. So, the chairperson, Garang Makuac, yïn ku lueel ëköölë, yïn bï jäl cɔl miäk kööl a former, ee Christian, rɔt dït ca looi, ba bï lɛ̈k baai. Ba bï summarize. Ɛn cï guest of honor, Honorable Michael Makuei, Minister of Information, Communications and Postal Service, and doubling as our Honorable Member of Parliament in the National Legislative Assembly, Chairman bita Greater Bor, Chief Guest in absentia, Simon Ogwendeng, Patron of the Day, Maulana Lew Panchol, we cä ke lor, we cä ke muɔ̈ɔ̈th ë köölë. Chairman of Greater Bor, bɛ̈ny diäär ke Greater Bor, Chairman of Greater Bor Youth Association, Chairman of BCYA, Council Akura Yuel, Chairman of TEYA, Chairman of Youth, Duk Youth Association, Aleer, röt thii kedhie, bäny ke Juɔ̈r Koc, bäny röt thii, kɔc dït, röt thii ku nyïïr, we cä ke lor, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ke Garang Makuac Bol, ɛn ke raan kɛn bɛ̈ny Dɛɛr piny. Ɛn ë tɔ̈ kɛn ye raan ë muk bäny, ku ɛn ë interim chairperson or a chairman. Akuma ë röt thii ke Dɛɛr ë kueny wɔ ku ke muk wɔ diäk, ë run ke diäk. Ke kɔɔr ke aba ke cɔɔl tueŋ ya ba ke bï tïŋ. My deputy yen raan ë kuany ɛn cök, ke raan cɔl Majök Deŋ Rɛɛŋ. Majök, yïn ba cɔɔl tueŋ ba bɛ̈n. Secretary General raan cɔl Mayen Garaŋ Deŋ, yen ke raan ye dugɛɛr. Wɔ kɔ̈k, wɔ ka ke cï nyin, wɔ kɔ̈k kɔ̈k tiët nyin paan ë Dɛɛr, në ke ruɔ̈n wäär ke kei ke diäk. Wɔ ke cï kɔc cuëër ke wɔ kɔ̈k ke kuany ke wɔ ke kuany community ke kɔc nɔŋ nɔm lääu, nɔm liääp thiin tɔ̈ kɔc thïn. So, wɔ cï baai cuk bï kuɛɛŋ ku cï ëköölë. Dɛɛr Youth Associations yen ke nyin tiit ka ke röt thii piny de Juba. So, wɔ cï nyin tiit ke, ɛn cï bï la tueŋ ke ka ke aba ke looi, aba ke lɛ̈k week, ka ŋö cuk ke looi ke wɔ ye röt thii ke Dɛɛr wäär, mu wɔ akuma. Can aköl da ë cuɔl. Raan tɔ̈ ë cin cuic yen ke Majök Deŋ Rɛɛŋ, yen ke ye deputy chair. Ku raan tɔ̈ ë cin ciɛɛmdiɛ̈ yen ke Mayen Garaŋ Deŋ. Ruɔ̈n cïn wɔ ke muk, ayuk lueel paan ë Dɛɛr ëbɛ̈n ëköölë, kë cɔl paan ë Dɛɛr bɔ̈ tënë ëköölë. Acuk luɔi wɔ diäk, ku ka cuk dhiɛl them buk paan ë Dɛɛr buk kuɔ̈n, ku jël a paan Bor cï bɛ̈n. Cï yic kɔc, can kɔc aake cï kɔ̈ɔ̈c na rou, ku liääp baai abï kɔc aa kɛ̈r. But still, it was minor. Until today, there is ke ke youth adhon ë ciɛɛŋden, ë cïn ke cï rɔt bɛ̈n tënë ëköölë. Ɛn mit piɔ̈u na wɔ röt thii ke Dɛɛr. Tan cïn wek tɔ̈, wën ë wɔɔk, acie very easy, acan, bäk baai kuɔɔr nɔm yï tök, effort raan ëbɛ̈n. Wɔ kɔc tɔ̈ tënë, ku jël a röt thii ke Dɛɛr tɔ̈ në thäpic. Acie ɛn ku ka cie wɔ, wɔ ke wɔ ke ke luui. Acuk luɔi ke wɔ röt thii, ɛn kedhie ku ka cuk luɔi, baŋ ë kɔc dït riɛl. Wäär bï wɔ bääny yic, Ka cuk ke looi këdɛn bï ku kɔn wɔ gɔl ë dɔ̈ɔ̈r bï naŋ dɔm. And dɔ̈ɔ̈r today yen ke wɔ bɛ̈i medan kënë yic. Wɔ cï dɔ̈ɔ̈r cu dhiɛl cath, rɔt looi dɛ̈ɛ̈r, ku cï bɛ̈i de nɔŋ rɔt thii ke juɔ̈ɔ̈r kɔc wäär yen ke bɛ̈n, ke bɔ̈ ke yuël Juba, ai cam ke kuɔ̈r rin kedhie, rɔt thii ke dɛ̈ɛ̈r, aye gɔɔŋ tëtök, kënë rɔt thii ke kuɔi, ku rɔt thii ke atëët, ku cï rɔt thii adumuɔ̈ɔ̈r. Raan yuëër ëbɛ̈n ke mɛnh juɔ̈ɔ̈r kɔc, ë ye nyuc tëtök. That's the past, past yen ye këdɛn kɔn ku looi, bu looi go baai go lɔ rok tëde. Kërë rou, one of our achievement wäär, yuku lueel ke looi ku wän paan Dɛɛr ëbɛ̈n ke wɔ ye röt thii ku jɔl aa kɔc dït, ë dɔ̈ɔ̈r, ë cu lueel ë ladhim community dhiɛl mat ë lɔ̈ŋ. Cï biar ë luɛɛl cï bɛ hede, wɔ cï bɛ lueel wɔ ye röt thii ku jɔl aa paan. Adɛɛr ë bï lɔ awɛ̈r kök, ë bï lɔ̈ŋde bï lɔ looi ɛn, ë lɔ̈ŋ kënë ayök anɔm tëdït cä looi. We count it ke achievement ë töŋ ka cuk ke looi. Wɔ kɔ̈k, mïth thukul, mïth ya, mïth nyɛi luui, kɔc nyɛi gär, acuk ke luɔi. Mɛnh kɛ̈i töŋda tɔ̈ South Africa, ayen wɔ cost sharing de ayuk cuar piny. Wɔ juth min, ë mɛt tïn ka kɔɔr ku ke bï kɔɔr piɔ̈ɔ̈c yen ka luui. So, ë töŋ ka cuk ke looi, wɔ nɔŋ raan thiin töŋda ye thök tënë wäär Singapore yedë, wɔ nɔŋ mɛnhde tɔ̈ Bor, ku jɔl a mɛnhde tɔ̈ Uganda. Kɔ̈k, ayuk ke dhiɛl ye part of fees, yen ka yen ke looi, wek kony bï ba yiɛ̈n nhial. Wɔ ke yedë, acu dhiɛl them yedë na nɔŋ raan tuany paan Dɛɛr. Ye raan lëu yï lanyde rɔt tënë, ka ye raan cïn yï lanyde rɔt lëu tënë, le lany kɔɔr bä rap lɔ biic, ke yen acu dhiɛl looi, bï naŋ kɔc yuk ke lɛɛr biic, ke wɔ, wɔ yuk ke kul, wɔ ye mïth, wɔ ye leadership, wɔ ye Dɛɛr youth, wɔ ye community, under the auspices of youth leadership. Wɔ cë kɔc juëc acuk ke alac ku wia. Töŋ ka cuk ke bɛ̈i ke wɔ ye röt thii ke Dɛɛr yedë, I think wec mɛrkuɔ aca ke tïŋ uniform cï cieŋ kenë nyïïr ë kɛckuɔ. Aye puɔth ë leadership. Ku luel ë reorganization nyïïr akuëëŋ ke ëköölë. Ku ke juth min ke yen agenda yen ë loiku. Yïn aca ke tïŋ, acï pan Dɛɛr acï ke yen uniform through their leadership youth. Yar ke Dɛɛr ya aca ke tïŋ acï uniform, ake ë youth leadership ke looi. Yuku luel ke one of our achievement acu looi. Röt thii ke Dɛɛr ake mac röt ke cïn löŋ. Ke mɔ ëköölë, këde ë löŋ röt thii ke Dɛɛr. Wɔ cï constitution ë Dɛɛr Youth Association for Development, acu drafted, ku ka cu thany, ba bï cath ë löŋ cï nɔŋ röt thii. Acïn ke cɔl pressure group. Kënë ayuk luel paan Dɛɛr, acu dhiɛl them, ku ke wën cït man wën adöl cït ka can acïn raan baai lëu bï luɔi ëbɛ̈n. Yen ŋɛk ciënde bɛ̈n ku looi ciënde ku bɛ̈r ŋɛk wan. So, ënɔŋ, wär mɛthkuɔn bɔ̈, cï bɛ̈n nhial ayuk luel akuma bɔ̈ nhial. Acïn wɔ dhil le acu juëër, acïn kë bï ke ba lɔ̈ŋ nuan. Löŋ atɔ̈ tëde, mɛt atɔ̈ tëde, yen aca tïŋ nɔŋ nyïïr, ku aca tïŋ nɔŋ röt thii, ku yen acïn thalatin. Thalatin ke paan Dɛɛr ke ka cï bɛ̈n. Ë mɛt, kɔc dït ke Dɛɛr abɛ̈n, ë juth min mɛt. Ku mɛn ayuk luel ka looi gɔr, jɔt Dɛɛr, ku ka lɔ jɔt Koc, agut cï paan Bor ëbɛ̈n. Ë constitution ë ca cu lueel, bäny röt thii, yen ke juth min ka cï kɔc kɛɛk, nɔŋ akut nïïm ke paan Bor yiic. Ke wɔ ye mïth ke Dɛɛr wä cï bï nyuc, ku cu lueel can bï kɔc aa kɛɛk ke bäny abï aa wɛɛr. Acï röt thii ke Dɛɛr cï bï gam bäny abï aa wɛɛr, ku gam in constitution. Can abï cïn teer kan bäny lɔ thök, ku wël aa lɔ döŋ. Kënë ë juth min töŋ ye kɔc kɛɛk. Ee kënë yuku lueel ke ke cuk luɔi. Wɔk, ënɔŋ bɛ̈ny, ënɔŋ leadership ëbɛ̈n nhial, ayuku lueel, dhil juɛɛr week, jɔlku kɔɔr ba wecin dhiɛl mar, wën community, wën kɔc dïït ke Dɛɛr, wën nyïïr, wën diäär, ba ke luɔi. Acan luuiden ake diäär cäŋ uniform ke bï ke dhiɛl mat tei ku bï ke mai cï bï puɔ̈k. Ake nyïïr cï ke yiɛ̈n uniform bï ke dhiɛl mat tei ku bï tök aa looi ku luel ke tök ke ba. So, ɛn Dhamanda ë bɛ̈n ke wɔ ya kunum cï paan ë Dɛɛr luɔi, ku ayuk dhiɛl yök raan bï ba bɛ̈n, Peter Makol Yön Lual, kën akunum de yadë, paan ë Dɛɛr ayuk yök ke ba dɔm thok ëtënë. Dɔm ë wek dɔm thok. Acïn ajuëc buk lɛ̈k wek arëët tëë, ë to promote peace. Inclusivity for total peace. Ca na ye wei cie mat, ku yakë thiai, ke wei cie mat. Ka cïn kë yök, cïn kë lëu ka. So, an jam ëlë, ayin Makol, ku jël akurdu, mat ke wecin, ke wei röt thiik paan ë Dɛɛr, ku bɛ̈r paan ë Dɛɛr luɔi, ba dɛ ba luɔi, ba dɛ. Ba cït de cït kënë. An jam, community aye looi, ku na yen ye jäl looi, bï jiëk wëu abɛ̈i, bï jiëk yic throughout. Ke kɔc aa nal, kɔc wëu muk. From here there is peace. And very sure kööl acï lëu të cïn en dɔɔr, ku të cïn en mɛt nɔm ë piny ëbɛ̈n. Man kënë dɔm dhök ëtënë, ku bɛ̈i agenda nhial, at least bï naŋ kë yï community këden tɔ̈ ke ye tangible, ke ye tïŋ, ke ye bï income abɛ̈i, bï naŋ wëu wek abɛ̈i akutnhom community. Acan wëu ye ke yök, ke nɔm të cïn ke tɔ̈u thïn ye ke kur, ayen luɔi ke yï pial. Ku na ye wëu ye ke kur, ka cie dɔc bɛ̈n. So, an jam at least bä ye business plan bï for a community. Naŋ bï community ben wëu ke kur ku bï luɔi. Na ye kë bï yï, ke ye kë bï looi ëdë, ke bï jal la agenda ba tak wei leadership wɔ kɔɔr bï naŋ ke bï ya an activity that will generate income. Ee kënë akaar ba lɛ̈k wei. Ɛn kɔc kääc wɔ kɔ̈th aa diäär kuɔ. Ë luui ku wɔ diäär, wɔ diäär. Agut cïn mïth kuɔ yɛlë. Acïn mony ë tiëm të cïn cï këya. Acakë tïŋ wɔ kɔ̈th, wɔ ke luui paan Dɛɛr runi ke diäär, ka luui ke wën America mïth kuɔ. So, ayak luɔi lɛc kedhie. Taban, diäär aa ŋuan, lë bï raan de löŋ ë diäär ŋuan, kɔc aa diäk. Ɛn ke raan nɔŋ rou, ku nɔŋ diäk ë yɛn, tiŋ ke ba liu ëdë. Tiŋ wën ye, nyan Aŋakuɛth, nyan Wut Bac. Cɔl Nhial Kuany Aliɛɛr. Tiŋ thiin ye, nyan Wut Pele. Cɔl Col Garaŋ Malik. Nyan Pele. Majöŋ Deŋ Rɛɛŋ, tiŋde ë nyan ë Wut Pathuyith, nyan diäär Kɔl Alic Makuei. Mayen Garaŋ Deŋ, yen ë SG, tiŋde ke kääc ë kɔ̈u, acɔl Kuɔl Garaŋ, Kuɔl Garaŋ Ac. Yen ke tiŋde kë. So, ayuk lueel from here, wɔ cï paan ë Dɛɛr acuk dhiɛl them buk luɔi. Wɔ ke man ka akuma lɔ piny, akuma da, ku akuma jör yen ka bï jäl bɛ̈n nhial. Man ke wɔ kën stage wɔ wan, ke kënë cï rɔt looi ëtök, kan lë ba a vote of thanks lë ba yen akutnhom cï ye kënë juëër ëköölë. Kɔc ke alɛɛc ke cïn kɔc kɔɔr wëu arëët. So wek cak leec Wakunɔm organizing committee, kɔc kɔ̈k cï kɔc kën wɔɔk arëët. Taban Dɛɛr ë wut ku ka ye jäl mar nɔm, ë mar nɔm ɛn. Ku anɔŋ röt thii tɔ̈ yadä, bɛ̈ny ë wun, wut Adɛ̈wöŋ atɔ̈, bɛ̈ny ë wut Dɛɛr, bɛ̈ny ë wut Pagɔl. Kɔckë, ke ka kɔc yen ke accessibility, ke ka yen ke röt thii yök, ku ke ka yen ke resource mobilize nɔm, mobilize nɔm keek. Wek cä ke leec në luɔ̈nic, ŋuɔ̈t ke ke we muk paan ë Dɛɛr nhial waya. Ku ka juëc aŋoot ke looi kek, so luɔi ke bï baai bɛ yic mat. Ba ye ŋoot abuk wɛ̈n week, ku ka ŋoot ke buk luɔi. Salatin kɔ wek kɛ̈n ke wek cä ke leec, ade can cä wok piŋ kɔ, ku ba bɛ̈n Bor ke paanduön, ma leec wek ke kɛ̈n ke, loor në wek aa ke loor nyinduön yic. Ku shukran. Ë man thiɔ̈kë, akuma dɛn kɔc ke diäk, tɔ̈ Secretary General, Mayen Deŋ, Mayen Gäräŋ Deŋ, tɔ̈ Majöŋ Deŋ Rɛɛŋ, yen ee Vice Chairman, ku jɔl aa ɛn kɛn Gäräŋ Makuany Bol, ɛn ë muk yun röt thii. Akuma da ayuk lueel wɔ cï lɔ piny ëmënë, ku akuma jadid abï bɛ̈n nhial, ku shukran.